che sono tra di noi e che questa cosa le interessa e davvero è una questione per noi tutti. La questione delle donne è una questione per noi tutti. E mi fermo di parlare italiano, adesso parlo in francese, purtroppo, ma è così. Allora, Dieu aime-t-il les femmes? Comment ne pas sourire devant une question aussi ingénue? Tout le monde dira, mais bien sûr, Dieu aime les femmes autant que les hommes. Mais il suffit peut-être d'ouvrir la Bible ou bien de regarder comment l'Église fonctionne pour se rendre compte que peut-être elle aime un petit peu plus les hommes. Alors, est-ce que c'est vrai ou est-ce que c'est faux? Voilà ce dont je voudrais débattre avec vous. Dio ama le donne? E come non sorridere davanti a una domanda così ingenua? Certo, noi rispondiamo tutti quanti di sì, ama uomini e donne. E Dio ama le donne. Ma se Dio ama le donne, ci chiediamo lo stesso se non ama comunque un po' di più gli uomini. Basta aprire la Bibbia per cercare una risposta a questa domanda posta da Anna. Alors, pour en être sûr, pour savoir vraiment ce qu'il en est, je nous invite tous à remonter jusqu'aux origines, à la création du monde, comme si nous y étions, bien sûr, pour regarder dans le livre de la Genèse comment l'homme et la femme ont été créés. Vous savez qu'il existe deux récits de création du monde et du couple. Le premier a la réputation d'être aussi égalitaire entre l'homme et la femme, puisque à chaque fois qu'on dit l'homme, on dit aussi la femme. Bon. Mais je vous fais observer simplement que l'on parle de A-Adam, et que ce A-Adam désigne à la fois l'homme masculin et la femme féminine. Donc A-Adam veut dire l'umanité en général. Vado. Innanzitutto vi invito a risalire all'indietro del tempo fino alla creazione del mondo, come se noi fossimo presenti. Nel libro della Genesi ci sono due racconti e il primo è tradizionalmente considerato come il più favorevole alle donne perché c'è una parità tra uomo e donna. Dio creò l'uomo, Adam, alla sua immagine, maschio e femmina, quindi non c'è l'uomo e la donna, c'è solo un essere umano in generale. Alors, regardons maintenant le deuxième récit. Lorsqu'on le regarde un peu rapidement, on pourrait croire que notre mère, Ève, a raté son entrée. Elle semble arriver plus tard. Posez la question autour de vous et vous entendrez que, bien sûr, la femme a été créée en second. Levez les yeux vers le plafond de la chapelle Sixtine, ou bien regardez les mosaïques de Montréal ou de San Marco à Venise, et vous verrez, bien sûr, l'homme a été créé avant la femme. Même le pape Jean-Paul II, dans Mulieris Dignitatem, rappelle le déséquilibre inscrit dès l'origine par le Créateur. Se guardiamo il secondo racconto della creazione, potremmo pensare che la nostra madre Eva è arrivata, diciamo, ha sbagliato il suo arrivo, il suo ingresso, è arrivata in ritardo. Anche voi, se chiedete in giro
se ponete la domanda vi sentirete rispondere che la donna è stata creata dopo l'uomo. Se alziamo gli occhi verso il soffitto della Cappella Sistina, se guardiamo i mosaici di San Marco a Venezia o anche a Monreale, vedremo tutti che l'uomo ha preceduto la donna. E anche il Papa Giovanni Paolo II, nella Mulieris Dignitatem, ricorda, e adesso lo leggo perché è stato scritto in italiano sicuramente, turbamento iscritto originariamente dal creatore. Alors, découvrons ensemble ce deuxième récit, une nouvelle fois. À peine Dieu a-t-il créé un être de glaise formé de la terre et du souffle, que Dieu s'avise. Il dit, la phrase que vous connaissez très bien, « Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je vais lui faire, il a besoin d'une aide, mot à mot un secours comme son vis-à-vis, qui lui soit assorti. » Mais les animaux que Dieu lui apporte ne lui suffisent pas. L'humain dépérit. Il n'est pas heureux. Il lui faut la parole qui est le sang même de l'humanité. Il lui faut un vrai vis-à-vis pour pouvoir parler, libérer son cœur et aimer. Allora, guardiamo insieme questo secondo racconto. Quindi, una volta che Dio ha creato l'uomo, con l'argillo, con lo spirito, dalle sue mani, Dio pensa, non è bene che l'uomo sia solo, voglio fargli un aiuto, letteralmente, un aiuto che sia suo pari, che gli corrisponda. E gli animali che Dio gli porta non sono sufficienti. L'uomo deperisce, non è felice. Gli serve la parola, che è il sangue dell'umanità. Gli serve davvero qualcuno che sia suo pari per poter parlare, pensare, liberare il proprio cuore e amare. Aussi, Dieu reprend son ouvrage. Il fait tomber une torpeur sur la Adam qui s'endort. Il prend alors non pas une côte, mais tout le côté, comme les battants d'une porte, un mot qui désigne l'arche d'alliance au désert. Et il transforme ce côté en une femme. Et cet Adam de l'origine va se transformer. Ceux qui se réveillent, ce sont la femme et l'homme, car avant l'endormissement, l'homme masculin n'existait pas. Quindi Dio ricomincia il suo operato, fa cadere la Adam nel torpore e gli prende non quello che pensiamo tutti, una costola, ma il suo fianco. Quindi è una parola ebraica che indica un battente di una porta, quella dell'arca dell'alleanza nel deserto, e lo trasforma, questo fianco, in una donna. E l'Adam si trasforma. Quelli che si risvegliano sono la donna e l'uomo, perché prima di addormentarsi l'uomo come maschio non esisteva. Et voilà la grande subtilité de ce récit. Si difficile à voir lorsque tout le mouvement de notre culture va à l'encontre. Je répète, celui qui se réveille n'est pas celui qui s'est endormi. L'être humain antérieur, la Adam, disparaît de la scène. C'était une ébauche, un fantasme du Dieu potier. En somme, ce n'est pas la femme qui vient de l'homme, c'est la création de la femme qui fait exister l'homme.
Messieurs, j'ose soutenir cela devant vous et je ne m'en excuse même pas. Je le dis sans rougir, car je suis convaincue que nous avons tous à gagner à nous mettre sous la lumière de la vérité. Vous observerez aussi que la création de l'homme, maschio, n'est pas racontée. Le texte fait comme si l'homme était déjà là. Eccola la sottigliezza del racconto, così difficile da vedere quando ti si va incontro spinti dal movimento di tutta una cultura. Colui che si risveglia non è colui che si è addormentato. L'essere umano precedente, l'Adam, sparisce dalla scena. Era una prova, un errore, una fantasia del dio vasallo. Insomma, non è la donna che viene dall'uomo, ma è la creazione della donna che fa esistere l'uomo. Davanti ai signori non arrossisce e non si scusa nemmeno perché è convinta che far luce su questa verità sia un guadagno per tutti. Osserverete anche che la creazione dell'uomo non viene raccontata. Il testo fa come se l'uomo ci fosse già. La création, l'homme et la femme sont créés simultanément et que chacun est le vis-à-vis de l'autre et l'aide de l'autre. Comme moi, vous serez sans doute admiratif de la richesse de ces paroles. Vous rendrez grâce pour l'inspiration qui a guidé le narrateur, à rebours de toute la culture prioritairement masculine de ce temps-là. Pour oser un tel écart, ne fallait-il pas connaître au sens biblique du mot, c'est-à-dire aimer, que Dieu, et savoir que Dieu n'aimait pas moins les femmes que les hommes? Posso quindi affermare di fronte a voi che secondo i due racconti della Genesi, l'uomo e la donna vengono creati contemporaneamente e che ognuno è il pari, vis-à-vis, e quindi l'aiuto dell'altro. Sicuramente ammirerete quanto me la ricchezza di queste parole. Renderete grazie per l'ispirazione che ha guidato il narratore, assolutamente controcorrente rispetto a tutta la cultura in prevalenza maschilista di questi tempi antichi. Per osare uno scarto di tale entità non bisognava forse conoscere nel senso biblico del termine, cioè conoscere grazie all'amore, che Dio non prova meno amore per le donne che per gli uomini. Je mesure aussi combien les conséquences de cette toute petite correction exégétique ne sont pas encore pensées dans l'anthropologie de l'Église catholique. En de multiples circonstances, je regrette de constater que celle-ci continue de faire comme si le masculin englobait le féminin. Mi rendo anche conto di quanto le conseguenze di questa piccola correzione esegetica non siano nemmeno ancora state pensate nell'antropologia della Chiesa Cattolica. In molte circostanze mi dispiace constatare che essa continua a fare come se il maschile inglobasse il femminile. Découvrons maintenant dans notre récit quel usage l'homme et la femme ont fait de leurs différences. Au sortir de la torpeur, l'homme s'exclame, l'homme masculin s'exclame. Pour le coup, c'est l'os de mes os et la chair de ma chair. Celle-ci sera appelée femme, Isha, car elle fut tirée de l'homme, Ish, celle-ci. Scopriamo ora nel nostro racconto quale uso hanno fatto l'uomo e la donna della loro differenza. Svegliandosi dal suo torpore, l'uomo esclama: questa volta
è osso dalle mie ossa, carne dalla mia carne. La si chiamerà donna, Isha, perché dall'uomo, Ish, è stata tolta. Alors, il est de tradition de souligner la joie et l'émerveillement de l'homme à la vue de sa compagne et d'insister sur la tendre proximité que ces paroles traduisent. Mais n'êtes-vous pas étonné que l'homme ne s'adresse pas à la femme, que celle-ci ne parle pas? L'homme continue à nommer comme il le faisait pour les animaux, mais il n'a pas encore compris qu'il pouvait parler à quelqu'un. Il se parle à lui-même. Et la femme, à qui on ne peut pas reprocher de ne pas avoir répondu, puisque ses paroles ne s'adressaient pas à elle, eh bien, elle reste silencieuse. N'a-t-elle rien retenu de l'expérience de nomination des animaux qu'elle a pourtant vécue elle aussi en tant qu'être humain? Ne sait-elle pas qu'elle peut nommer son vis-à-vis et sortir ainsi du péril de solitude? En somme, la femme décrite ici est en position passive, presque dépressive. D'elle-même, elle se met en situation de dépendance. Elle reste dans un état originel, fusionnel. È tradizione sottolineare la gioia e la meraviglia dell'uomo alla vista della sua compagna e insistere sull'affettuosa vicinanza che le sue parole trasmettono. Ma voi non siete stupiti dal fatto che l'uomo non si rivolga alla donna? Che lei non parli? L'uomo continua a dare nomi come aveva fatto con gli animali, ma non ha ancora capito che può parlare con qualcuno. Parla con se stesso. E la donna, a cui non si può rimproverare di non rispondere, visto che tali parole non erano state rivolte a lei, resta in silenzio. Non è rimasto nulla dell'esperienza del dare un nome agli animali, che ha pur vissuto in quanto essere umano. Non sa che può dare un nome al suo pari e in questo modo uscire dal pericolo della solitudine? Insomma, la donna qui descritta è in posizione passiva, quasi depressiva. Si mette da sola in una situazione di dipendenza, resta in uno stato originario di fusione o fusionario. Le second trait qui fâche est le contenu des paroles de l'homme. Quel cas fait-il de la différence que Dieu vient d'instituer? Ces propos l'ignorent, ils ne font que souligner la similitude. Il l'appelle Isha, femme, un mot dont l'étymologie est différente de Ish, en faisant semblant de croire qu'elle n'est que son féminin. Il fait un usage massif des pronoms. Mes os, ma chair, notre homme est tout simplement en train d'essayer de faire croire que la femme n'est que son féminin, un genre dérivé du masculin, mais qu'elle n'est pas référée à l'humanité. Il secondo aspetto che fa arrabbiare è il contenuto delle parole dell'uomo. Quanta importanza dà alla differenza che Dio ha istituito? Le sue intenzioni lo ignorano, sottolineano soltanto la somiglianza. Egli la chiama Isha, donna, una parola che ha un'etimologia diversa da Ish, facendo sembrare che lei sia soltanto il suo femminile. Fa anche un uso massiccio di pronomi possessivi. Mie ossa, mia carne. Il nostro uomo sta semplicemente cercando di far credere che la donna sia soltanto il suo femminile, un genere derivato dal maschile, ma che essa non sia riferita all'umanità. Vous voyez, à n'en pas douter, nous sommes dans une impasse. L'homme fait de la différence une similitude et il se trompe. La femme la transforme en passivité et elle se trompe.
vivre vraiment la différence est quelque chose de plus difficile qu'il n'y paraît. Vedete quindi che siamo in un vicolo cieco. L'uomo vede nella differenza una somiglianza e sbaglia. La donna la trasforma in passività e sbaglia. Vivere davvero la diversità è più difficile di quanto non sembrasse. Le second constat majeur de ce récit est que l'homme et la femme sont laissés à leur responsabilité pour construire le contenu de cette différence. En effet, on ne dit jamais qu'est-ce que c'est qu'être femme. On ne dit pas, par exemple, la femme, elle est accueil, passivité, intuition, silence, secret, et que l'homme serait agressivité, audace, pénétration, vigueur, exhibition, rationalité. Le silence de la Bible suggère que c'est à l'homme et à la femme d'inventer le contenu de leur différence et d'exercer leur liberté pour fonder et vivre une différence qui va se construire entre eux, qu'ils l'appellent complémentarité, comme on le fait souvent. Libre à eux de le faire, mais c'est affaire d'expérience et non de théorie. La seconda constatazione importante di questo racconto è che l'uomo e la donna vengono lasciati alla loro responsabilità per costruire il contenuto della loro diversità. Infatti non c'è nulla che dica come si traduce la femminilità o la mascolinità di ognuno. Impossibile, per esempio, sostenere che la donna dovrebbe essere accoglienza, passività, intuizione, silenzio, intimità, mentre l'uomo dovrebbe essere aggressività, coraggio, penetrazione, vigore, esibizionismo, razionalità. Il silenzio della Bibbia suggerisce che sta all'uomo e alla donna esercitare la propria libertà per fondare e vivere tra di loro una diversità in costruzione. Se vogliono chiamarla complementarietà, sono liberi di farlo, ma si tratta di esperienza e non di teoria.